Plutôt la mort me vienne dévorer et engloutir dans l'abîme profonde du gouffre obscur de l'oblivieuse onde qu'autre que toi l'on me voit adorer. Mon bracelet, je te veux honorer comme mon plus précieux en ce monde. Aussi viens-tu d'une perruque blonde qui pourrait l'or le plus beau redorer. Mon bracelet, mon cher mignon, je t'aime plus que mes yeux, que mon cœur, ni moi-même, et me sera jamais aussi cher que de mes yeux m'est chère la prunelle, si que le temps, ni autre amour nouvelle, ne te feront de mon bras délaché. Comme un qui s'est perdu dans la forêt profonde, loin de chemins dorés et d'adresses et de gens. Comme un qui, en la mer grosse d'horribles vents, se voit presque engloutir des grands vagues de l'onde. Comme un qui erre au champ, lorsque la nuit au monde ravit toute clarté. J'avais perdu longtemps voie, route et lumière, et presque avec le sens, perdu longtemps l'objet où plus mon heure se fonde. Mais quand on voit, ayant ces mots fini leur tour, au bois, en mer, au champ, le bout, le port, le jour, ce bien présent plus grand que son mal on vient croire. Moi donc, qui ai tout tel en votre absence été, j'oublie en revoyant votre heureuse clarté, forêt, tourmente et nuit, longue, orageuse et noire. Allez, mes vers, enfants d'un deuil tant ennuyeux, que mon pleur, plus que l'encre, amoitit cette carte. Lasse, allez, puisqu'il faut que mon soleil s'écarte. Accompagnez la nuée épaisse de mes yeux. Allez, mes pleurs, sourdants d'un cœur tant curieux, de ces beaux rêves, qu'il faut qu'avec eux ils partent. Allez donc, mon cœur, l'âme me ferait la carte, mais dans moi, ce soleil veut s'en servir bien mieux. Oh, puisqu'il faut que vif, en mourant, je demeure, de peur que le renom d'un si beau jeu me meure. Allez, tous trois au moins dire qu'en ce lieu, donc le ver, l'œil, le cœur et l'âme attend sa force. Le triste mot, hélas, vous ne pouvez qu'on force ce qui nuit, dites donc adieu, mon Dieu, adieu. Par quel sort, par quel art, pourrais-je à ton cœur rendre, au moins s'il peut vers moi s'engourdir de froideur, cette vive, gentille et vertueuse ardeur qui vint pour moi soudain de soi-même s'éprendre. Et quoi? Le pourrais-tu, comme auparavant, prendre pour fatale rencontre, et parlant en rondeur d'esprit, comme je crois la juger pour grande heure, qui plus à ton esprit contentement engendre, tel que je m'en sentais, indigne je m'en sens. Mais de ta foi, ma foi s'accroît avec le temps. Quel moyen donc, si c'est par grandeur je le quitte, si par armes et gloire, au haut cœur nos malheurs s'opposent, si par vers tu as des vers meilleurs, ton haut jugement peut sauver seul mon mérite. Cette horreur que nous embrasser telle entreprise du règne d'un feu roi puissant et redouté, sur les ans d'un roi jeune en paix et en sûreté, ils ont l'occasion de leur massacre prise, puis, se voyant soudain découverts par feintise, par harangue emmiellée et mensonge éhonté, ont tâché pallier l'indigne lâcheté, disant ne conspirer que contre ceux de Guise. Et s'on objecte à l'œil de leur profession, le rebours, ils diront qu'il n'est pas question de la foi, mais que c'est un fait civil, et semble, ce qu'ils ne l'airaient pas faire eux-mêmes à leurs chiens, qu'un grand roi doit laisser meurtrir les parents siens, par tel juge parti,
et bourreaux tous ensemble.